97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. 15 minutos makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Bangon Banwan! Ang bungkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Hi! Good morning mga tugang, good morning sa satuyang mga paraantabay. Aldaw mo niya ning Biyernes, petsa 25 kan bulan na Disyembre. It's Christmas time! Mano po ninong, mano po ninang. Sa lado teknikal, kaibanta si Barangay Kapitan Jonathan Lopez. Yan man dyan si Mr. Loverboy Ernie Clidera. Sa pangaran po ni Ronron Enon na nagpapahingalo ngunyan, ako po si Olive Padubra guys, makakaiba nindo sa sarong oras may kabangang presentasyon kan programang Bangon Banwaan. Siyempre pa, igdilang po yan sa 97.5 OKFM. Sa gabos pong mga paraantabay, kung gusto po nindo mag-participate, magbati ka na sa indong mga kapamilya. Mag-text po kamo sa 0950-137-1305. 0950-137-1305. Pwede man kamo mag-text sa 0950-049-7596 and sa Globe 0995-027-3997. Pigihiling ko ta natatahuban kay kang kamera. Anyway, ano man pa sa indong ginigibo, madyan na po kamo. Sana naging magayon ang pagsabat nindo kan kapaskuhan kasubanggi. Lalong-lalo na ngunyan na pagkaaga. Ano? Okay, madali lang mga tugang hata. Igwa kita ngunyan na special na bisita. Sige daw ko yata na palaugi daw mo nata kaulay-ulayon ko daw si Madam. Ini mga tugang si nanggana ka subago sa Noche Buena package. Sige daw, kaulayon ta daw. Good morning po. Hello, Bibi. Good morning. Merry Christmas. Merry Christmas, ma'am po. Oy, pirang edad mo na, abang gayon mo. 31 po. Day ka wagparatahob kan sa imong mukha. Telegenic ka man sa TV. Daiman. Okay lang. Anyway, Bi, anong pangaran mo? Ano po? Hazel Libranda. Hazel Ubaldo. Libranda po. Ubaldo Libranda. Okay, Hazel,
Ano man ang namamati mo ta nakaabot ka igdi sa samoyang istasyon. Maugma pong kinakaba. Oo. Anyway, Hazel, Merry Christmas and congratulations sa imo. Salamat po, Merry Ano Christmas, garo Hazel, igwa ka ng pang New Year? Panginoon po, salamat po. Pang-New Year na po talaga nita sa ngayon pong Pasko. Sa magulang ko po nakipasko po. Oo. May pamilya ka naman, Hazel? Kaya po, may duma po kong aki. Ay, oo, garo ka lang daraga. Kung may hiling ka kan sa to yung mga paraan tabay sa TV, garo ka lang Mapong request daraga. na chicken. Ay, Mayo! Dai ka kayo nagsabi ka suwago duman sa riding and tandem, pero sa masunod na lang, Hazel, ha? Anyway, Hazel, pasalamatan mo ang sa tuyang sponsor. Ay, salamat po sa Cabral Bicolandia sa herbal, ay sa rice coffee herbal. Salamat po. Oo, Merry Christmas sa imo and bation mo ang sa imong pamilya. Taaram ko nagaantabay sindangon yan. Binabati ko po ang mga pamilya ko na nasa harong. Si Aki mo. Si Doa ko aki, makukuli. Si anong pangaran? Si Ethan Matthew saka Hannah Shane. Okay. Anyway, Hazel, salamat sa pag-drop by and resibihon mo ang Noche Buena package. Salamat sa padagos sa pag-antabay Sige sa po. 97.5. Pero may mo po kami nagdadangog sa OKFM. Salamat na Sige maray. po. Okay. Salamat po, Ma'am Olive. Okay po. Thank you very much. Yan mga tugang ang sa tuyang bisita, si Hazel Libranda, kana Milaor Camarines Sur, and nanggana siya kasubago. Kuya, nanggana siya kasubago, ning Noche Buena package sa riding in tandem. Kaya man ang satuyang mga paraan tabay, ha? Kung gusto nindo mag-participate sa samuyang mga paraffol, ano lang kamo igdi, mag-antabay, tutok lang, igdi sa 97.5 OKFM and PBN TV 5 Naga. And sa samuya man ng mga reporter, may mga bakot-bakot yan ng Noche Buena package. Kung mahiling nindo yan, o madangog ka mo kaya na nakatutok sa mo, ay sureball na yan, ha? Sureball yan mga tugang nasa Indo. Itatao ang nasambit na Noche Buena package. Oy, Merry Christmas dyan sa Panganiban, ha? Sa kuyang ina, si Mrs. Loretta Pado. Merry Christmas, ma. And syempre pa kay Kuya Don, kay Manoy Alex, kay Manay Nida, kay Ate Mike, and kay Tommy. And sa gabos na kapamilya, kay Ising, syempre pa kay Ate Eileen, and kay Kuya Bert. Oy, kay Sasakong Bayaw, kay Joms, good morning. Kay Joms Aranya, good morning. Merry Christmas po sa Indo. Siring man sa kuyang mother-in-law, si Mrs. Susan Bragais. Merry Christmas sa mother. And sa sakuyang mga sister-in-law and brother-in-law, yaon dyan si Jose Marie Bragais, si Mark Bino Bragais, siring man si Sunshine, si Bongga. Good morning sa Indo dyan. Yaon man dyan si Iska, saka si Sean, good morning. Kay Jad Senaida Bragais, kay Auntie Seni, good morning. Siring man kay Yaya, Merry Christmas sa Indo. Lugod na maging maugma po kamo ngunyan na kapaskuhan. Nahalata lang ang report kan sa tuyang pag-iriba, hulita sa rupo sa tutukaron tangon yan mga tugang. Makikikumusta lang kita sa mga barabanuaan sa celebrar kasubanggi sa kapaskuhan. Medyo malumanay kita ngunyan, tapaskuhan baga dahil kita para seryosong maray. Pero urulay-ulayan ta ang mga nangyayari, urog na po igdi sa tuyang kapalibutan. Madali lang, ha? Kung anong ta daw ang Buena Manong report, hali sa luwas, madali lang, ha? Ina itong okay. Bangon Banwan Report. Nasa linya ngunyan si Kuya Hil de la Cruz na may regalo dayan Kuya Atan sa to. Kuya Hil, good morning. Merry Christmas. Okay, Merry Christmas sa indong duwa dyan, Atan, Olive. Tulo kami igdi, yaon si Chief.
Ay, kulang ining daradar, biribit-bit. Ay, daradagdagi. Pating sararado mo niyan ang mga department store Mhm. sa mga oras ni kaya bali abot kanini nga dikit lang duwa lang ang madadarata diyan. Cash na lang sabi ni Chief, cash. Kung sa kas ang pag-uurulayan, garo ang mga ATM mo niyan Burukas yan, burukas. Dai mo daw ko Hilde La Cruz, ha? Pero na naubusan ni kwarta nag-gulbi sila withdraw kasuod ma. Lalo-lalo na ang Land Bank of the Philippines saka ini yung BDO na yan ang official na bangko. Ay grabe yata official na bangko kasi sa indong lingkod. Garo talaga kadakol ka dyan, Saray. Joke lang yan. Pero ang sabi baga kaning duwa kong kaiba igdi, sampuli na ngaya, kumbaga dakol dyan. Ayan. Igdi pati, Kuya Hil, ika talaga ang hinahalata. Ang sabi mo baga, pag Christmas, mapapamahaw ako. Sige niya ako, alatunta daw yan. Kaya lang, Olive, garo matravel ako papunta ngunyan sa Kabusaw. Tama, bisita man ako duman sa samuyang Antion. Panahon man na bisitahon Tapi bira man lang kayo magkarabot man. Kaya pabutan ko ning good morning ang samuyang Antion si Miss Dolores Honyo. Kaya ninyo old maid iniyo tabi Olive. Garo na bisto ko na yan, tabi. Palibasa kaya niyo maestra garo garo dahil na nakaisip magkuha ng partner sa buhay niya tagaro ikaw kaya ni mga teacher bagada kon minsan sa padangan sa mga kaakian sa pasayang pagtukdo nalilingawan ang sayang love life kaya nagpakagurang kaya pigabi bisita min kuya naman ini retired teacher naman ini diyan sa Barceloneta Fisheries School. Itong high school diyan sa Moya, diyan sa Barceloneta Kabusaw, Camarinesor. And siyempre man Olive, sa kuya man na pagpapaabot ning Merry Christmas sa tuyang mga parantabay, sa tuyang mga barkada, sa kuya mga classmate. Itong classmate ko sa Naga College sa Foundation, mga GRCO kami kadto, sabi nga ni garo sa Domingo, mahirilingan garo mapakaralabangga. Ano yan, get together tabi Hil? Garo get together igong bibisitaw sa Kalabanga nasa muya man na dating kay riba sa kami nakakarasi sa Naga College. Garo kakadikit man lang malanganit nagkakapira gadengani garo 5 katao man lang kami. Kailang ning isip-isipan ko kung makakaiba ako kung maya ko ning kaulangan sa Domingo pwede ako makaiba. Pero pabutan ko na lang sila ning Merry Christmas man sa kuyang yan. Kaya ngunyan na mga chato yung programa, garug mga greetings na lang. Okay, Olive, sa mga dagdag na informasyon ngunyan, palibasa nag-celebrate kita ning Christmas, kasuod ang PNP Station 1 sa liderato ni Police Captain Lopez, nagkaigwa pa sinda ning huring pagtao ning mga ayuda o mga ito bagang karo handog pamaskong handog sa tigsarampulong mga pamilya na pigi-endorso kan barangay kapitan. Sampulo, sabi nga ni Kian, ito daang mga indigent na mga pamilya na na tatawan. Orog maon na Olive kan makuadig di sa indang regalo sa indagan Station 1. Ini kaya sa gabos na area of responsibility kanio ang AOR kan Station 1 na ang barangay San Francisco, barangay ini yung Dinaga, Igualdad, Abella, Santa Cruz, and Sabang. Na iyan ang AOR kan Station 1 na tatinawan ning huring pamasong handog kan mga kapupulisan kan Station 1 na tig-sarampulo lang sa kada barangay. Urog maham pala na maring makuada tabi Olive sitong sa indang mga pinagregalo kan PNP Station 1 sa panginginot kan sa indang Chief of Police na si Police Captain Lopez. Alan Lopez. Oy Hil, Mm. pinili lang na pamilya ang tinawan? Yes, ito lang tabi Olive mga ito talagang ito mga kapos na kapos Mhm. kapos na kapos sa sa pagbuhay.
talagang pinili. Mismo ang mga barangay kapitan ang nag-endorse na yun ang tatawan. Kaya si mga barangay kapitan kasud iniribanin dadig sa Station 1 itong mga pinagpangaranan nila mga pamilya na nag-receive kaniyong regalo man. Huling pagkataon ning pamasong handog kana PNP Naga. Ito kaya tabi ulib mga niregalong ito si naliko man ito kan PNP Station 1 na sendang mga nakuaman para sa panregalo sa mga araw kaya na mga kapus na mga pamilya. Kaya yan, pabutan tayo congratulations as in Merry Christmas na PNP Station 1 dahil anta sa nagsahuring pagkakataon nagtao na sinda ning regalo. Kaya yan, sa dagdag na pang observasyon tabi ulib, ang sentro mo niyan kang Naga, kung ano kasuod itong pagkagurubot kang bulis kang trapiko asin ang pagsurusuan kan mga tao. Ngunyan, builong-builong ngunyan na magdara ka ning sasakyan. Tamas kisan builong-builong ang pagparking sa mga parking area. Hil, yes. pirinto ang mga establishment? Dahil man, igwa man yung mga bukas, pero igwa man yung mga pinto. Ay sa Naga City Public Market o sa NCPM, igwa man yung mga nagpinto, pero haros mayoriya, kung mangyari, may mga bukas na mga pwedeng saudan. Kaya lang naobserbaran ko ulib, pero kakadikit man ang nagbabarakal mo niya, sabi ko nga, kasi bago sa mo, kakadikit ang taho di sa Laucan Sentro kang Naga. Baka kaya Hil puruyat man ka subanggi. Pag arog baga kaya na 24, yung man talaga yan ang pagtipon ka na mga pamilya. Iyo. Teka sa pa ang naobserbaran, ito bagang mayo katong, ito bagang garo, daradara mo si mga aki mo, magkikipamasko sa mga ninong-ninang, ngunyan mayo, makayan. Oy, ngunyan Hila, ang pagkaaram ko, kadakol ngunyan home quarantine, nagtatarago-tago sa mga inaanak. Yan, gano'n naging rason, ang mga ang COVID pandemic. Medyo nakasalbar ang mga ninong-ninang. Kaya lang ako, sa mga tinubong ko, dahil ko mahadit, sa otro taon, tatawan ta kamo. Kala ko lamang, dahil ka umahadit, full tank ang ninong mo. Makonsuelo ka ha? Grabe sa otro taon, pag normal na sitwasyon. Si Kuya Atan pati napangirit. Pwede, sabi ko, sa otro taon, pag normal na ang sitwasyon, tadig di man ang pandemic, pwede na kamong magpasyar sa harong, kung yaon ako. Ang paupak-upak ni Kuya Atan na naman sa mga sinasabi mo. Dawit ko yaon pala. Kaya Olib, Oy, Hil, halatunda kang tulumong pag-iriba, igdi ang pamahawan mo. Ta Christmas man, bago ka mag-duman sa imong dudumanan. Garo, sarado mo niyan ang bukas aram ko yan. Saka nagtatagiti na pati. Oy, may auto ka, aram ko yan. May auto ka mo niya. Bago siya ito mga gamiton. Si auto ni Doktora. Ni Tugang mong Doktora. Ito ang gagamiton, medyo kaya nito, dakula. Ngalig dakula ang makaiba. Ayan. Okay, Olib, sa dagdag na informasyon ngayon pagkaga sa programa para sa 97.5 Bangon OKFM. Ang sa kuyang impormasyon na pinadala sa Indo, hatod kan Rice Coffee, 1401 Palsuan, iniman si Hil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Okay, salamat Hil de la Cruz. Dagdag na impormasyon ngunya na pagkaaga, masyadong busy ngunyan si Hil de la Cruz. Alat mo na, ni Kuya, tada ko baga nadadangog naman si background music ko. Kuya Tan. Dari lang ta sibot-sibot naman si Carlo Baldosa. Araatyan daw pakarayon ko ulit ning background music ko. Para mientras ko anong pa ang report kan sa tuyang mga pag-iriba. Bangon Banwan Report. Nasa linya man ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Merry Christmas po. Merry Christmas, Ma'am Olive, and good morning sa mga parantabay. Merry Christmas sa mga nagtatapag nyo na pagkaga, no? Oy, bago ang sa imong report, happy birthday sa padangat mong ina. Merry Christmas and happy birthday po sa iya. Yes, ma'am. 60 years old na sa kuyang ina. Nakatalaan na mag-retire sa sunod na taon. Kaya man Carlo, padangaton mo magiging pensyonado na si mother. Dahil man, ma'am, magiging full-time siya. Magiging full-time lola.
Sabi nga kaya, babantayan niya sa mga apo. Si Uni kaya. Kala ko babantayan niya si makuapo niya sa imo. On process na, ma'am. Ayun, ma'am, pabuto naman nila marami pagkagan, mga nag-aantabay dyan sa Coastal Barangay kang Lagunoy. Sa kuyang one and only, naguli kang sudma, kay bahan siya yung mga tugang, and garanuwain man, nag-aantabay sindang nila pagkaga. Ma'am, di sa banuan ka na Ocampo Camarnesor, naging matuninong si pagsabat kan kapaskuhan kan sa bagong gumagahon. Ini por dahil man kan mga presensya kan mga otoridad. Nahiling ko kan su pagsimba ko si Police Captain Bernardo Piñero. Talagang yaon siya duman, tinutukan niya si mga nagtao doon sa sentro. Carlo. Yes, ma'am. May nagapot igdi sa indaan uli si si one and only mo sa Mapid. Yes, ma'am, sa Mapid, Lagunoy. Taga Mapid garuning naghapot sa ko. Pwede, ma'am. Dako lang na posibilidad na taga Mapid yan. Actually, ma'am, makusog ang signal ta sa Mapid and sa mga pagtaray pang barangay kang sa indakan Mapid. Kung naramdaman mo nga kang pag-programa si Kuya Ernst, dako nag-text dyan ng mga taga Bukugan and mga pagtaray na barangay. Ma'am, sa paglibot-libot ko sa Banggi, kulang ang nagpaputok sa Banuan kan Ocampo Camarnesor. Taram baka nagpe-preparar para sa New Year. Pero kan sa Banggi, Carlo, nagpaputok yes, lamang. Dahil po, ma'am. Dahil po ako nagpaputok. Dahil pa man bawas yan na 10 mong muro. Ma'am, kompleto pa sa kuyang mga muro na garolaya. Tama na, ma'am. Takot ako, ma'am, magpuputok, ma'am, kasi buwasan sa Kuya Muro. And, kumbaga, nag-rebook na lang kami, nagugudgud kami lata, nagpupukpok kami ng kung ano, na maka-clear ng makusog na sound, bako lang ng paputok. Dakol na baga ng mga insidente na nagpuro talaga ng Muro, nagkarlap na sa ng kublit. Yan, ma'am, ang parte man kang mga pagirundom kang DOH na pinagbabandilyo man kang sudma, kan mga bureau, kan mga members ng Bureau of Fire Protection hindi sa Banuan yan. Kampo siring man sa mga pagtaraid na Banuan. Kasudma pagpulita, aling naga, dyan sa Banuan kan pili, di maulugang karayom sa mga tao dyan kasudma. Sarabat-sabat, di mo aram kumasarain. Panic buying si style din kan sudmang pagkahapon, ma'am. Ultimo ani, bakalan ng manok, itong mga lilitsyon na manok. Pila, nakapila pati. Nakapila, ma'am, and mayo pa na mga bakal kasi naka-reserve na. And same man sa mga grocery, pero pinapotob mang giraray sa social distancing yaon sa mga public safety officer na makahirak man kasugma, ma'am, siguro makasaud man, pero por dahil kay ni yung nadagsak ang tao, nag-extend sa ng trabaho. So, pawag sa ning Merry Christmas ang mga public officers kanilang pang Banuaan, na yaon si pagtrabaho kan sud man hiling tao ultimo dis oras ng Banggi on pa sa tinampo pinagbabantayan man so mga mapasiring simbahan o so maintain pa kang social distancing takan sa Banggi may mga nagkasertaraan mga members kan Philippine National Police di sa Banuaan na masiring bang mga hubin-hubin pa, ma'am, siguro mga nasa edad mga 14 o 15 mentras pasiring sa lawag kang patso kan simbahan nag-holding hands, ma'am. Yan lang. Ginipo ka itong sarong pulis na amigo guwang dardarang yantok, pinagtap-tap si lalaki, ngayon ay aram ngayon ni mama mo na guwang kaibanan. And aram mo baga ngayon na bawal ang minor de edad. Karaputan ng kamot. O minor de edad and karaputan ng kamot. So, ito si mga nagkanroton ng mga baka man Carlo, kinaputan lang si kamot, baka madapla, o kaya baka mabaliw. Kaya pigka. Baka, ma'am. Baka, ako lang ang posibilidad na arugen, pero sa iling ni, mag-ilusyon itong doon ito. Siguro, punyan man, nagsimba man sa bayan, agad na si Tarkang Pulis, pinag-observaran pa ang mayong social distancing. Yes, ma'am, sinandua mayo. Kaya sabi kang padi,
may mga marker ngayon sa luwas ng simbahan, dyan ko magtindog. And iwasan ngayon na mag-restoryahan. Baka ikaanggot ka mo kang mga nasa likod nindo or mga nasa tubangan nindo, nag-attender ng misa. So, hindi mo sa panuan ka kampo, kalagol na ni bago na bakong araw kang mga nakaaging taon na Christmas pa lang, nagpaputok na, yaon sa mga magarbong handaan, sa mga nagbibiridyo okay. Ngunyan ma'am, mayo si sinaryong ito. Dahil naman kan nga inagiyantang kalamidad, siring man kang kapadagos pa kaning pandemic mo niya na inagiyanta. Pero dakula ang sa indang paglaom na sa mga sunod na taon, ining 2021, mabago, mahira na ining sitwasyon ta dakol ng ultimo para apektado gabos. Kaya yan ang pinag-hagad din niya sa mga sunod na taon na sana magkaigwa ng solusyon ining problema ta sa salud and for dahil kini mga box na nag-aarabutan sana igong paging mas effective pa diyan daw na makantid ang presyo. Yan ang pinag-aagad niyan kan sa mga kababayan. So sa kagabusan mo in general, dito sa loob ng probinsya ng Camarines Sur, may mga untoward incident na nangyari sa loob ng 24 oras. Pinag-follow up tayo sa paging ni Police Major Louis de la Peña and siring man kang PCR sa PPO Camarines Sur. May untoward incident. Dako lang pasalamat tinda ang mga tao, apisar na igong okasyon, nagsunod sa mga pinapautob kang Bicolay ATF. And mayong mga, kung dati baga ma'am, igwa ka na barataan, nagsuruntukan, alam maganing sundang, tapos dahil sa mga burat na. Ngunyan mayo, peaceful ang kasentrawan kan mga banwaan, kan subanggi ini, basa din naman sa obserbasyon ta, kan subanggi, paglibot-libot di sa banwaan na kampo, siring man sa mga pagtaraig na munisipalidad kay na banwaan. So ma'am, liwat, Merry Christmas, and Happy New Year sa Indo, sa OKFM. Looking forward kita na mag-top, sabi ni boss. And sa management, kay Boss Joan and kay Boss Raul, Merry Christmas po sa Indo, Happy New Year and sa family. Ang baretang yan ma'am, atod sa tuya kang Rice 3-in-1 Kojic Soap para sa 97.5 OKFM. Ako po si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay. Bangon Banwan Report. Salamat Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon. Naghatod sa oras na 20 minutos antes magalas 10 ning pagkaaga. Mahanap buhay mo na po kami. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hirap makatulog dahil sa stress? I-Biopatch mo na yan! Masakit ang katawan dahil sa mataas ng kolesterol, blood sugar at rayuma? I-Biopatch mo lang yan! Ano man ang dahilan at di mapakalit sa pagtulog, resulta ng iyong pagkakasakit, i-Biopatch lang yan! Ang Biopatch Force Up nakatutulong mailabas ang toxin sa katawan para sa tulog na mahimbing at maging hawang pagising
I-bio patch mo na yan. Mabibili na sa inyong mga suking supermarkets at butika. Mabibili sa Mercury Drug. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, Walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Rizal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kumpleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Oy, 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 tayo'y gumising na. Salubungin natin ganda ng umaga at sabay-sabay. Nasabihin na natin ang sarap ng buhay mula noon hanggang ngayon. Lagi na siya ang kasabay. Masustansya ang Pasko sa Atlantic Bakery. Pasko natin ay sasaya, sama-sama buong pamilya. Undisal na masustansya, Atlantic Bakery kasama sa pagsalubong sa bagong taon at bagong umaga. Isang masustansyang Pasko
at masarap na samahan sa bagong taon. Mula sa Atlantic Bakery yan! Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilene Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! Okay, mga tugang, balik po kita sa programang Bangon Banwaan. Siyempre, paigdi lang po yan sa 97.5 OK FM and PBN TV5 Naga. Uy, dakulon igding nag-text, nagpapagreet sa indang mga mahal sa buhay. Sige daw tawan taning pagkakataon na mabasa tagabos tangon niya na Christmas man po gusto maninda magbati sa indang mahal sa buhay. Ang sabi igdi, greet mo man po ate si PSO Malin Ampunin na makusugon ang buot na nagtraffic sa kasentruhan suudma. Oy, good morning kay Malin Ampunin and Merry Christmas sa imong pamilya. Uya pa, pakigreet man po, Merry Christmas si Teacher Jan Natividad and family, Candy Magistrado and family, Catherine Basalote and family from Needs. Oy, good morning and Merry Christmas po sa Indo. Uya pa, good morning, Day. Nagdadangog man po kami sa imo. Merry Christmas sa Bungalo sa family, sa Barangay San Isidro, Pili, Camarines Sur. Merry Christmas, Lynn, Oday, and kay Mother and kay Father. Merry Christmas man kay Mark Vino Bragais. Oy, and kay Biboy, nagdadangog ngunyan. Kay Ate Sara, kay Bibay, and kay Via. Good morning sa Indo. Uya pa, maray na aga po, pabati sa Bihag Family, Santa Cruz, Naga City. Dai pa po nag-abot si Load, suudma. Ngunyan, naganahan ko. Laika Bihag, digdi po lolodan. Okay? Mayo si para load me. Pasensya na, pero isusurat ko na ning number mo, Laika ha, para maloadan ka po. Dahil ko aram kaya, si Ate Kim po, kasuudma, si admin me, puun suudma, ang sabi niya, maray ngaya kumamta, bara bakasyon man ko. Pero po, sa agaya, una po ito. Anyway, good morning po sa OKFM. Merry Christmas, Ma'am Olive. Si Doming sa Candelaria, kan Barangay Lerma, para dangog nindo. Good morning po, Sir Doming, and Merry Christmas po sa Indo. Uya pa, marhay na aga, Ma'am Olive, Merry Christmas po. Nakamonitor kami sa ining classmate mo. Manugang ko si Lando Madera. Keep safe always, ex-Kapitan Mayet. Oy, ex-Kapitan Mayet, good morning. Merry Christmas po. And syempre pa, sa sakuyang classmate sa Kamhay, si classmate Rolando Madera. Good morning. And to your family. Merry Christmas po. Good morning po sa Indo. All staff kan OKFM. Nagdadangog po kami digdi sa Pili, Camarines Sur. Family Monte. Merry Christmas and a Happy New Year. Good morning po sa Indo dyan and Merry Christmas po. Ang sabi igdi, anong oras ka po Ma'am Olive maparafol? Tagusto mi man pong mangganang Noche Buena package. Preparasyon po sa New Year. Oy, araat yan, mga 10:15, maparaffle kita kang Noche Buena package. Oy, kasudma pala na mga tugang, naglalakaw-lakaw ako dyan sa kasentrohan ka na Naga. Sabi nga ni kaya na mga tugang, suruksukan suruksukan na maray ang mga tao, pero sabi nga ni kaya dawa pandemic,
sige man giraray barakal ang sa tuyang mga kahimanwa para sa Noche Buena Kasubanggi. And saro po sa nakako ang atensyon, nag-agaw atensyon sa indong lingkod. Ini po bagang mga badyaw, tapag nag-aabot po ang Christmas, yaon po talaga yan, igdi sa kasentrohan kan syudad ning Naga, nagahagad ning pamasko sa mga nagraralakaw-lakaw sa mga darakulang establishmento, igdi po sa laog kan syudad ning Naga. Pero sabi ko, nakaturukaw sinda dyan sa sarong lugar, dyan sa Barangay Abelia. Nahiling ko na nagbibiri lang kwarta. Garo niya ako, mas makwarta pa ni Sako. Sabi ko mga tugang, ang pigbibilang pati ninda, mga asarang gatos. Sabi ko, maripaning mga badyaw na ni, mga jackpot Pero itong mga para pakilimos talaga dyan, daiman na gayong natatawaning atensyon. Ini kayong mga badyaw, mga tugang, makukulit. Pag nagtindog yan sa imong atubangan, dapat magkuha ka. Tadai ka talaga kaya na hahalian hanggang dai mo tinatawan. Anyway, ara atyanta, ulay-ulayan tayan. Kung anong tapa ang report kan sa tuyang pag-iriba sa luwas. Bangon Banwan Report! Nasa linya man ngunyan si Ernie Marfil. Ernie, maray na aga. Merry Christmas. Okay. Good morning, Papi. Manager, pero na pag-aaga po sa naghihinan niyo. Christmas ini alagad ang problema, nagtari-tari. Kaya, imbis na makabuno din manok, na ginanahan sa bulang, nakulong. Yan lang. Ano yan? Nag-Christmas yan Ning sa sa laog ng kulungan. Iyo pinagahan. Yan lang. Difícil ba mag-disponer ka ng pampiyansa? 30,000 sa hanapon mo, tanganin makapagpiyansa ka, makaluwas. Ang problema, dahil na siya nakasabay pag, ay di may kwartang nakapagpiyansa, kundi hapon na ni. Alas 4:30 ng pagkahapon, kung sabihin, manang opisina, unwell, sa oras na yan, dahil na nakapagpiyansa si Dinarakop. Yung mga, sa alas 5, close naman ang court. Oo, yan lang. Doon yun alas 3. Alat mo na, Ning? Ano yan? Patupadahan yan sa Intabi, Ning? Saragay ini, Saragay. Duman ini Saragay, sa apat Ragay, tuluan na natop na nagtatari-tari. Litis na kanil, pinaluwas na report na Philippine National Police mo yan ang pag-aaga. At so, bago na yung nakaluwas ka kaloy, tapos ihim. Ngunyan kita siya nakasikop ka ng barita na niyo. Illegal sa fighting operation, ay kanunod ka na Ragay Municipal Station Tupada. Nanakop si Bernard de los Santos, durang na pati 61. Tapos si Danilo Formalijo, 48. Tapos si Jason Puntigon, 20 anyos. Ibabansarong Anthony Hapon, 40 anyos. Taga-dumasa sa Binaan, Ragay. Ang mga na-arrestar yan. Pang 13 to yin. Yan. Kan apat Ragay, sagod ang sentensyador. Anak ko ang manok, nabubunuon na ko ta. Sarong gadan, sarong nanggana, sarong manamayang tama. Iyan ang na-recover naman sa tupadahan. Dakul ko tayo sa turupada, kaya lang, ang style pa lang ang mga paratupada na BSM, turuba ng bado. Takun ko po man kang pulis, dahil mo matatakma, takun ba yung bado, kung ginaganot pa, mahal na. Mahuruhal nas, kaya madaling makadulag. Kaso may minalas man girara, inadakop. May minalas sa senior citizen sa Ron, na malakadulag, nagkaroon pilay-pilay pati. Tapos si Dua, habang bayaan si Manok, sayang ngayon, ganun doon, nakatulo na ito. Dahil binayaan. Ito pala si Kakadakop Tinda. Kaya, nagpasko sinda, yaon sa jail, ninhulita, bayo na nakapaglagak ng piyansa para sa temporary liberty. So, nagturutundog ang pamilya sa priso. Kumpleto man handa na. Makonsuelong marayano. Naparamit man doon sa priso si nakakulong. Bunya na pagkaga, malaya na. Nakadisputo ng 30,000, si Kada Saro. At para sa endang temporary minting libertad. Indalang ko yan, kung di ko pang nagtatari-tari, Paskong kayo baga, uso ang burulang.
ang mga bulangan ko niyan, grabe na ang nakagarahin motor. So, sabi, gana ako nagbubulang. Pag-aagin ko San Fernando, alam mo, ng pilakan motor, saka ako bubulang. Igwaman giraray pa bulang pag-arog kaning Christmas tabi ni. Illegal naman. Ay, inan ko yan. Si mga legal. Si mga legal. Mhm. Tagkod, ang bulang, i-imagine mo, gagako na ng 2 taon ang manok. Tapos, i-reserva lang sa surong Pasko. Mhm. Ang pusta ka yan, korkasyan man. Sagod, ang buro lang sa Pasko, bispera sagod ka Paskuhan, kurusugan yan tabi SM. Special Primero, man yan, special. Special, kurusugan yan ta. Primero, ang panhanda, ang inumon, dapat nagbabaha, kaya dapat dakol ang ganahan. O, so, pinupusta niya ni dakol. Pero ito mga illegal, nagpubulang man lang, medyo may hansis ng padudulag, uba ng bado, at iba nga ni, yung pinibrit na sa ninsulo, nga ni mayong mapubulan ng pulis. Makonsuelo. Kaya nang malas-malas sa igama na naghihinayang sa manok na tigdudulan. Sinta sinapugulan. Kaya nagpasko sa laog kang jail. Ansin ang pagkatang apat na sugarol at nisulit na din nagapag-piyansa. So, itabi, SM sa itong report. Good morning, Timano Isiso sa pamilya Piñero Dundo. Digdi sa Luba-Luba, naagihan ko niya na pagkaaga sa nagtatagakaroon man kita sa mga amigo. Initabi SM sa Ernie Marfil. Bangon Banwan Report! Salamat Ernie Marfil sa dagdag na impormasyon naghatod sa to sa oras na eksaktong alas 10 ning pagkaaga. Uy, good morning palan ki Regional Director Norina San Luis Lute na nagaantabay ngunyan. Good morning, RD. And sa imong bilog na pamilya. May imbitasyon pala sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang sarong negosyante igdi sa laog na siyudad ning Naga si Don Robert Oviedo ang sabi ka so udma good PM Chairman and members of KBP, please join me ngunyan po 9:30 AM for yearly activities at Missionary of the Poor Kararayan return over of 250 gift pack to the children. Siyo yan. Hali po yan kay Don Robert Oviedo na mataupong maabot sa 250 gift pack para po sa mga kaakian sa Missionary of the Poor. Pigaalok nga ni ko ka subago ka na sarong miyembros ka na media. Ang sabi ko, araatya na ta igwapa kong obligasyon sa istasyon and siguro masunod na lang kita para makisumaro sa pagtaoning gift giving, mga regalo dyan po sa Missionaries of the Poor, kaiba ang mga station manager kan man iba-ibang stasyon ng miyembro po kan KBP. Oy, uya pa ang sa tuyang text kang sa tuyang paraan tabay. Good morning ma'am, pabati man po kami igdi sa San Isidro Milaor, nagdadangog po kami permi sa Indo. Sana po kami naman ang manggana kan sunod po nindong parafol. Sige, araatyan maparafol kita. Uya pa. Merry Christmas po, Ma'am Olive. Nakalaog na po ako sa linya nindo. Nasimbag na po ko kan OK FM. Taano po naputol ang linya. Yan. Minsan po kaya arog ka ini. Kaya napuputol ka mo o pinuputol ka mo, taminsan sige nang hapot kong sisay po ini, dai ka mo nasimbag. Dapat po kaya, pairinutan po ini, dapat pag naghapot na po o pag nag-apod ka and pag sinimbag ka tulos, dapat po magsimbag ka tulos. Ang iba nagahalat man po on, kasubago may nag-aapod, piga paparahapot ko, nakapira na kong hapot, dai ka man po nagsisimbag. Kaya sa sunod po, kung makalaog ka, magsimbag ka po tulos para makagana ka kang Noche Buena package. Uya pa, ang sabi igdi, good morning ma'am, Merry Christmas po sa OK FM family. Salamat po sa Noche Buena package. Saro po ako sa Nanggana. Si Girly po ini kan San Jose. Oy, good morning Girly and sa imong pamilya.
Oy, good morning man sa pamilya Relos ha. Ki Gilbert Relos, ki Monet. Good morning, Maricoy. And Merry Christmas sa Indo dyan. Ang sabi igdi, igwa pa po igding tada ning spaghetti. Pwede man po kamo mag-irigdi mga taga OKFM. Igdi po ni sa Kapuknasan Milaor. Oy, kuyatan. Garo pwedeng puro pasyaran tara ni sa Indo. Oya pa, oy, good morning palan and Merry Christmas sa pamilya Luces. Liagas, ki Ate Kim and family. Diyan po sa Banwa, aning Pasakaw, Camarines Sur. Good morning. And Merry Christmas. Oy, ki Tupen de las Liagas. Good morning man. Diyan po sa Banwa, sa Balugo, Pasakaw, Camarines Sur. Kadakol greetings igdi. Ang sabi igdi, good morning Ma'am Olive, good day and Merry Christmas. Would you believe na yan sinasabing mga badyaw na mga nagyayaba-yaba sa sentro ay may talagang nagmamanage dyan. Bakit? Tuwing may occasion sa Naga, nandyan ang presente ng mga yan. Hindi lang tuwing Pasko at bagong taon. It's high time na tulok na ng syudad na kahit pinagbabawal. Mga insisting pati hanggat papag-initin ang ulo mo. Anong say mo? Salamat. Pananaw ko lang. Okay, good morning sir. Arog po talaga kayan. Iyo, bako lang talagang Christmas, maging Peña Francia, as in iba pa pong mga okasyon, igdi sa laog kan syudad ning Naga, nagbuburutwaan yan, nakikipiesta, nakiki-Christmas man po. Pero minsan talaga, kung maluya talaga ang pasensya mo, mapipikon ka, dai po talaga yan na hali dyan sa imong atubangan, and ang iba po minsan sisimbagon ka pag dai ka po mga tugang nagtao. O yan pa, good morning po pabati man sa Gantong family or Dasa family, kay Chris Castro sa Bigaho Norte, Libmanan, Camarines Sur. Good morning po sa Indo and Merry Christmas. Ma'am, greet mo man kami digdi, Shara Store sa si G Rosie from Malin. Thanks po. Oy, good morning sa Shara Store, kay Rosie from Malin. Good morning and Merry Christmas po sa Indo Gabos. Anyway, mga tugang, ano daw kung magparaffle na mo na kita, aram ko kadakol na nagahalat ang unya na pagkaaga. Okay, uya mga tugang ang sa tuyang raffle. Okay mga tugang, uya ang sakuyang kahaputan. Madali lang mga tugang. Uya ang sakuyang kahaputan. Anong station igdi sa laog kang Naga ang nanao ning Noche Buena package Kasubanggi? Anong radio station ang nanao ning Noche Buena package Kasubanggi? Substation po igdi sa laog kana syudad ning Naga. Hello, good morning. Hello, good morning po. Good morning po. Sisay po ni Mrs. Dolorosa Aranya po. Okay po, ma'am, ano pong simbag mo? Substation number 1 po. Oo, sa inanaong sa ning gift ang station 1. Pwede yun po sa Kararayan. Abelia yan, ma'am, Abelia. Pero good morning. Pala doon sa may sentro, ma'am. Iyo po. Pero tama ka man, istasyon man lang kang pulis ang hinahapot ko. Pero hinahapot ka kung sain. Ayaw po. Sorry po. Okay po, ma'am. Taga sain katabi, ma'am? Naga City Subdivision po. Okay, ma'am. Siguro po mag-igdi ka na lang sa Samuyang Istasyon, igdi sa 3rd floor, Romero Building, Peña Francia Avenue, Naga City. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas po sa Indo
gabos dyan. Okay. Yan mga tugang ha, ang sa tuyang winner kana Noche Buena package igdi po sa tuyang programa. Anong pangaran ka to? Dolorosa Aranya. Oo, good morning sa imo and sa imong pamilya. Bano mga tugang 8 minutos makagi ang alas 10 ning pagkaaga, mahanap buhay mo na po kami. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre iyon na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsehal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nagiimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay, ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsehal Elmer Baldimoro nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar, prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central, yaon sa stall number 7 and 8, Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Refill, kalimbahan mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Kupukuti-kuti-tap. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Ang Lady's Choice macaroni salad na. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo. Purot natural to. Susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo. Nescafe Classic. Susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic.
100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindihan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! 15 minutos makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Padagos po kamo nagantabay igdi sa Bangon Banwaan. Siyempre pa, igdi lang po yan sa 97.5 Okay FM. Oy, happy birthday pala ki Ma'am Jam Madrid. Kana Radyo ng Bayan. Good morning, Ma'am. Sana maging maugma ang sa imong birthday ngunyan. And ang sabi igdi, good morning, Ma'am. Pwede man po kaming makipasko sa Indo. Salamat po. Okay, anong gusto mong sabihin kani? Ano, makarol ka? May problema? Basta yaon ang staff kan Okay FM, igdi lang kamo ta urulay-ulayan tayan. And ang sabi igdi, pabati man po kami igdi sa Isarog. Yaon po igdi si Lani saka si Jamaica. Nagdadangog po sa Indo. Merry Christmas po. Sana ma'am, manggana naman po kami. Permi po kayang dai kami nakakalaog. Salamat pong marayan. Oy, good morning pala dyan sa Cabral Bicolandian Supermart, sa Cibros, sa Estabilo Lending, sa Bodega Glassware, sa DMSQ Supermart. Good morning po sa Indo. Sa Gabos na Quick Stop, good morning po, nagaantabay, igdi sa OK FM. Ang sabi igdi, good morning po ma'am. Merry Christmas po and a Happy New Year po sa Indo. Sana po mag-igdi man si Kuya Hill. Gusto mi man pong makanamit ning rice coffee. Bayai mga tugang ha, sabihan ko si Hill taga-lakaw-lakaw para abuton man kung hain po kamungunyan. Pakigreet man po, happy birthday to Chester Molina, kan Progress Home Kanakman. Good morning. Oy, Merry Christmas ma'am palan ki Mayor Madel Alfilor dyan po sa siyudad ning Iriga. Merry Christmas and a Happy New Year. Bueno mga tugang, sa oras na 16 minutos, makaagi ang alas 10 ning pagkaaga, luway-luway na po akong mapaaram sa espesyal na presentasyon kan programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, kaibahan ko si Barangay Kapitan Jonathan Lopez and yaon man dyan si Kuya Ernie Clidera. Sa pangaran po ni Ronron Enon, ako po si Olive Padubragay. Diyos marhay na pagkaaga and Merry Christmas po sa Indo Gabos. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hani sa OK FM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan
para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. An saudan sa Calawag San Felipe Market. Mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos na an aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupanaga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban! Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban! Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban with Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng min at lakas ng tolak.